Kadang pidi nili ningarong pi pilo ningarong eno ramani pan nili rowek di pen chorolong wek này lepa ani si alang li pan ni voi John ci pon pi si nili gapang re ngavo ci pi dami alang li karbi a video pa me lepa alang li rara pan ke than ning pang sampi ni tu malong do ta me ave ta me si ta lang li lam ke than na bang cigarette li alam se lang li ke than na pot choro ri e ko mala ni le ma phan li ke ro pa ke lang ra tum chi ni ma a ring tung tung le pu ta la subscribe da no di tu ma channel hai subscribe ni le than dak pu sar Istipan Pangcho kadam sar Istipan Pangcho ni nang le pan ni nga klong ma sin nga choro de anang li rajen timung alam ke than ahok bet alam se ke than ahok ma hok hai ma pu anani tani le study bom lo non ke ahok lo to la Istipan sar ak than nam me at yu ne klang rat tum de ho a virus amen ke rajen timung hello a virus ke asi kopi posinele rajan timung ke si virus ba avura krempu nili kaning je bang ke nili klardak kan pachini po alang chobai chokai pen agreement ka chetok je longhong e jon lapen ke ringwell anutin phani nangron ji remdet sita pu ka chechak ajoni si jenetene pak pharohini avot jilongbot ilo lapen ke ajha tum pulo te ke dam tang MSC election na hot boson se alang suri thongkep suri plikep avot ke longma pulote rajan timung phanle vote ke thap ka li laki hala vote ki pi ke APHLC pu amen asong lapen ke jai ka thar amahang ke lang pensi rat atum ke kroi pensi alang phan 30-40,000 ta votes palong lo bon sita me pini arni bangai si kat inut karbi vu abi par ke claim aphan paduk group pen lakthom chong siblet lo paduk group lo ke son thak thak si province sangma 23 lakhs bokolia sorphan bokolia hala petrol pump ala dak long ta alak hala koila ke claim koila